Ini suasana setelah hujan mah. Kita melihat memberi makan ikan kopuyuk. Hah? Oh, ini sudah hampir banyak kopuyuknya. Mulai sebesar. Ini lokasi kolam pembesarannya untuk kopuyuk. Nah, di sana kelulut kita ada kelulut. Nah, ini kelulut. Perkembangannya sangat bagus lah. Makannya juga lahap. Ini yang dijaga predatornya lah. Ada ular, ada biawak. Ini ada juga di atas semua. Ini masih belum dipindah lagi. Ya, ini vegetasi kelulut kita yang bagus lah. Nah, ini pernah kita buat videonya. Nanti bila sudah berbunga kita buat lagi videonya juga. Nah, hari ini kita selesai memberi makan ikan kopuyuk.
sangat lahap lah sore hari saat hujan reda. Terima kasih.